Nan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, Lagaza online mungga lamang hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa hpung masha ni hte woi awn ai sha hpaw ni yawng Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la lu ga. Jahpawt anhte yawng hkra hte Karai Kasang a mungga hte anhte yawng n-gun chyawm la nna, shawng nnan chyum daw npawt gaw, Yawshu laika daw kaba 1 kaji 9 hpe anhte ni yawng hkra hte n-gun chyawm la ga ngu na shawng nnan ga saw mayu hku re. Dai ni mungkan masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta mungkan a yu rak ai lam, tsin-yam tsindam kata e anhte asak hkrung hkawm sa nga ra ai ni hkrai rai nga ai. Mungkan a shiga amyu myu, mabyin amyu myu a lapran hta dai ni anhte asak hkrung hkawm sa ra nga ai. Hpa ni hpa baw byin na ngu ai, anhte n chye ai, dai majaw, grau na gaw Karai Kasang a mungga hte galoi mung anhte asak hkrung hkawm sa ra nga she, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe grau na gaw gap lu na re, dai majaw, jahpawt anhte yawng n-gun atsam chyawm la na ga baw gaw, Yehowa Karai Kasang anhte hte galoi mung rau rai nga ai nga ga baw hpe mahta na, anhte n-gun atsam chyawm la sa wa ga. Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a shaman chyeju ni, Karai Kasang a shinggyim wunli ni hpe hkam la sai ni rai ga ai re ai majaw, Satan hpe hkrit na zawn gaw anhte n mai rai ga ai. Grau na, ga shaka dinghka lawm ai Daniela a asak hkrung hkawm sa lam hpe anhte nhtan yu dat ai shaloi gaw, maigan kaw, maigan mungdan kaw nga ra ai rai tim, Karai Kasang hpe shi galoi mung kamhpa manoi manat ai, madat mara hkan sa ai, akyu hpyi let asak hkrung hkawm sa ai marang e, shi a asak hkrung hkawm sa lam, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap lu ai lam, anhte yawng hkra hte chye chyalu rai nga ai. Gade wa yak hkak ai rai tim, Karai Kasang gaw shi hpe manoi manat ai, shi hpe madat mara ai, shi a kashu ni, kasha ni hpe galoi mung makawp maga bau sin ai, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap shangun ai, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung rau rai nga ai lam hpe, dai ni anhte chyum mungga gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Hkanan mung de shang na mahka kaw, Egutu mung na sha hpa lu hpa ni hpe ndai Israela amyu masha ni gaw myit dum taw nga, grau na gaw Karai Kasang kaw mahta asak hkrung hkawm sa na malai, woi na pyaw ai lam hpe bai myit dum ai. Karai Kasang gaw hkan hpe shani gaw, zamwi zam shana gaw, ban shadaw zawn nna, mana muk de asak hkrung hkawm sa wa, sak hkrung shangun ai ndai lam hte malap mali na kalang lang lam dam chye nga ga, lam dam ai. Dai majaw anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat let, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung hkawm sa gaw gap na lam gaw, anhte madung rai nga ai. Marku laika daw kaba 2 mung 5 hta mung, Yesu gaw ndai katsing si ai, shi a makam masham a maram e, makam masham a marang e sha, ndai shi ana ahkya kaw na lut lawt lu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, galoi mung Karai Kasang hpe manoi manat let asak hkrung hkawm sa na, kamsham na, grau na Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau na shadan jahku mu na, awng dang na lam hpe anhte mu lu ai. Moba layang kaw Mawshe asak 120 ning kaw Karai Kasang woi la, dai ahkying aten hta, Israela amyu masha ni grai nan myit hkam sha na re, kajawng na re, gade lam pyi kahpra na re, dai ni anhte myit yu jang chye nga ga ai. Mawshe a ningtau Yawshu hpe, Mawshe a shara hta Karai Kasang lit tsam ai hte maren, shi gaw BC 1445 hta Yawdan hka hpe rap nna, Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de woi shang wa, 25 ning ting Karai Kasang a bawsi makawp maga ai, n-gun dat ding na myit ten ja ai hte maren, Yehowa Karai Kasang shi hte rau re marang shi woi awn lu ai. Dai ni anhte prat hkrung lam hta yak hkak ai lam ni hkrum tup wa shaloi, Yawshu hpe myit dum ra ai. Tinang a magam bungli ni grai law wa shaloi, myit dum myit hten ai lam ni law law hkrum tup wa sai, dai ni asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat nna, Karai Kasang anhte hte galoi mung rau rai nga ai lam hpe n-gun dat ding na myit n ten ja let, Yawshu zawn anhte ni tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ra ai lam hpe, ndai chyum mungga gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Nambat langai hku na, shi a ta hpe hkan nang na, Yawshu ningbaw nna galaw ra ai rai timung, shi lit la ra dap daking ni gaw nau n law ai. Hkanan mung marit hpa rai tim lai di lu na, shi a hkrun lam gaw n loi la nga ai. Hkanan masha ni n-gun kaba ai, Israela masha ni n-gun n law ai. Rai tim, Yawshu hpe Karai Kasang mungdan hte shang sha na, teng sha wungdang na, grau na, n-gun dat ding na, myit n chyen ja na, Yehowa Karai Kasang gaw shi hte galoi mung rau rai nga na lam, ndai Yawshu laika daw kaba 1, 9 hta anhte mu mada lu ai. Karai Kasang gaw Yawshu yak na chye ai dai majaw tengman ai matsun hpe jaw ai Karai Kasang a matsun hpe hkan ai. Israela masha ni woi awn na grai yak ai, Mawshe hpe pyi gumlang ai ni rai nga ai. Mawshe hte Karai Kasang rau rai nga ai zawn, Yawshu hte mung rau rai nga ai lam hpe anhte Yawshu laika daw kaba 1, 6 kaw anhte mu lu ai. N-gun dat ding u, myit n chyen ja u, nga Karai Kasang a mungga hte maren, hkade myit Karai Kasang hta galoi mung n-gun dat ding myit n chyen ja let, yak ai, hkak ai lapran kaw na Israela amyu masha ni hpe atsawm hpe lam woi mu wa lam hpe mu mada lu ai. Prat a yak ai ahkying aten hta Karai Kasang a ga sadi hte dai ni anhte hkawm sa shamu shamawt let, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap la ra ai. Karai Kasang a mying ningsang hta n-gun dat ding na myit n chyen ja na lam anhte kaw nga ra ai. Mawshe hpe ga sadi jaw ai zawn, Yawshu hpe ga sadi jaw ai gaw, dai ni kamsham ai anhte ni yawng a ntsa mung Karai Kasang a ga sadi gaw galoi mung grin nga ai, ndai lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte hkrung ai lam ni hpe Karai Kasang chye nga ai, n-gun dat ding na myit chyen ja nga u nga hte hpun Karai Kasang anhte hte galoi mung rau rai nga ai. Yawshu laika daw kaba 3 hta mung anhte hpe n-gun jaw da ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai lam hta Yawshu gaw Israela amyu masha ni a wenyi lam gaw gap na lam hpe woi awn ai lam hpe mu mada lu ai. Ga sadi mungdan e shang na matu gaw n-gun n mai kya ai, wenyi lam hta mung n-gun n mai yawm ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni Egutu mung hta shanhte kaja len htung ni hte mara amyu myu, sali wunli kaw na hkan e la wa rai tim, ga sadi mungdan e shang wa na shaloi gaw ndai kaja kyang lalen ni gaw hte gaw n mai shang ai. Dai majaw, Karai Kasang a n-gun atsam hte Israela amyu masha ni a wenyi lam hta Mawshe gaw awngdang ai hku woi awn mu wa lam hpe anhte mu mada lu ai. Yawshu laika daw kaba 1, 8 hta, tara laika hpe na nten hta dum la mai na n rai, dai hta ka dam hta mahkra nang hkan nang lu n ga, dai hpe shani shana hti ru yu u, dai yang nang maw ai byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Dai ni anhte myit mada da ai magam bungli ni, yupmang ni, anhte a shingran ni, anhte tawn da pandung ni hpe galaw na shaloi kalang ta byin na gaw n rai ai. Yawshu mung Hkanan mung hpe kalang ta shang zing lu ai n rai, 16 ning ning Karai Kasang hte rau sha na myit n-gun n ten ja let, dai ni Hkanan mung de shi rap di lu ai, awngdang ai lam hpe shi lu la lam hpe, chyum mungga hta anhte n-gun lu la ai. Awngdang lam gaw aloi sha lu ai n rai, aten la ra lam hpe anhte mu mada lu ai. Karai Kasang jaw da ai mungga hpe n malat yang, she lam shagu hta anhte awngdang ai lam hpe lu la na re, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai ga sadi nga ai majaw, anhte galoi mung myit hkum hten, lam shagu hta awngdang na matu Karai Kasang a mungga hpe anhte madat mara hkan nang hkan sa ra ga ai. Lam shagu hta awngdang na matu Karai Kasang a mungga rai nga ai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkan nang hkan sa ra ga ai. Dai ni anhte KBC a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga nga ai hte maren, grau na gaw anhte tsup masa lam, wung sa lam, hpaji lam shagu hta gaw gap wa ra ahkying aten hta, anhte aten ni mung law law la ra na re, dai ahkying aten ni hta anhte makam masham lam hta wenyi n-gun atsam hpring hpring hte Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa let, awngdang ai lam hpe lu la hkra, anhte chyawm gaw gap sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe n-gun tim ai hku re.